Arnibang dampar truck atum akele sangti ke pon kanton jia phanrat kachuningri. Reng Sibon Aklamalong Karbi Anglong Autonomous Council EM Pradip Rong Pipen Ingpusi Ingdeng Inkoretroxi ZKYF Pangchengpon. Karbi Anglong Motorcycle Club Ahinpen Silbeta Long Ason Ajay Mekkedeng Paduji. Kardom Pini Prime Time Ambirta Kethanabang Nilisami Villain Rong Parpi. Nonarjikta Birta Angton Pen Manja Forest Range Kaparlo Angkang Wolong Komaji Chomna Alang Roy Pen Kidamtang Penang Aningkan Pen Dimapur Pen Dampar Atrak Atum Dang Kepla Pen Dang Trihini Atum Sangti Akile Karthang Ponsi Dimapur An Arniwang Hum Troxi Kep Sosia Dampar Truck Pen Kiroy Kachimit Bipin Anjok Manja Pen Dilai Pen Sunday Market An National Highway Thom Kepra Truck Atuwar Hingno Thailo Pusi Halada Kedu Arniwang Kisungki Punang Aratatum Pen Birta Nang Pachini Non halada kedo towar pen kisung ki phonang arada tumpen kapachini atengki alang litumpen jasimet sangti ki roy dampar truck atu baphanne ki khangdun kali seta sangti ki roy dampar atrak atu akele kar thang pen ki ponpe de je phansi kachuningri athe towara bang hingno thailo lapen rat atum pen un an pen social work clemsi selam lo seta dampar atu akele kar thang pon akele kilit par pikajok towar hingno pen khangjang lo lasi Sangti ke roy dampar truck atum dang cap atum 10 cm lapen dang grihini atum 13 cm an mate overload ponpera isi kar thang ponangji atengpen ke ponje phansi kachuning ri pasodaklo laso pen aphi anta arona tengpen roy pon pulote mesen po lapen overload ke pon ington telang pulote ke wangji arnia hot kalile mate kaprek asai ang dengpen kachisong asai tame dengnang kok pusi ratatum pen Kaningje pasupon lapen arpukedo forest saikhiatum tame laso puthak arora tengpen kilang charidunra isi aron mate overload ke papon long lede jia phansi kisung ke pho araratum kachuni ripado Bukajan pen anontiran Karbi Anglong live Karbi Anglong angkang pialong ingdeng inkoretroxi hawar Karbi risunimso rongaje katalon pon asonsi chinthong alongri Reng Sibon aklamalongta rongaje chipi ponsi rongaje padupon Ada porpainer kepra minute grip ho aporpen chinthong hawar Karbi risunimso rongaje maipu longsing pru ahin pen KCS alama ingturpon bangso pijong porpainer kepra minute pli kepra pho apor malompen Karbi Anglong Autonomous Council EM Pradip Rong Pi Ahin Ingdeng Inkoretroxi Chinthong Hawar Karbi Risunso Rongaji Surihini Rakrisir Kep Ingku Pondet Penapi Porpaisir Kep Raminit Thom Kep Malompen Chinthong VDC Chairman Khorsing Senar Ahin Pen Kachepati Asonduan Ingku Pon Bangso Kachepati Kadu Kabe Tirang Krisian Chetongdun Ulukun Chipen Hemari Rongpar Karbi Anglong Live Predi Pai Kre Sipen Krehini Arni Silbeta Along Karbi Anglong Motorcycle Club Matichi Hekpen KAMC Ahin Pen Asona Ajay Mekkedeng Japan Kachisik Padupon Karbi Anglong ahawarta kijui kilang abolon adim duo puang thek kachipaklang nun thek Japan lapen anso se kapachethang nun thek Japan anparta akaprek along ri amunit atumpen koson si korte muti kachikampen kaike amat ing samjin pen kidu ke thak longwer Japan akemang pen Karbi Anglong Motorcycle Club kapatir piponsi non kewangji pre achiklo ni phai kre si pen krehini arni silbeta long ason ajay Mekkedeng Japan jisik pontanglo ini azat apramuta dak mane kafiri tum ko kat thek sosin tum angke la sormu bang unan ki munit tum han ke bachini ji ada ka ju mesen thang akisung ami pinpen ang tami nang tami pulisum Karbi Anglong asitum Karbi Anglong seklapen kachopa ami tum han itum 12 and 11 October 2019 itum reception padopo Manipur Mizoram lapen Nagaland Tripura pen tabangji kapan Sikkim tabangji Meghalaya tabangji Laso Parman Pini District Press Club Asai Hemalong Perangki Amai Phasi KAMC Amaipu Mati Chief Founder Noksar Intikathar Kanija Tenki Nini Parman
kedoji la so ajai mekalong Karbi Anglong Autonomous Council CEM tuliram ronghang aphansi kapang pujya phancho phaponlo lapen adun thuarni mate preni phai krehini arni ke Karbi Anglong DC Mukul Kumar Saiki aphansi aluhi sarpo aman pen kachopa paduponlo pusika thara sangho ningje alwi kicho phaba ke nitum e DC sar itum difu DC sar pansi kicho pha lapen nge chief guest he DC sar lo ange inauguration lang itum CM sar pansi birta lo alang lida stong dunji pusi non an ke ya birta lo lo Perangke amai long kathara sangho kaningje thuke ninia pharman kapadoji la swajai megalong nihang nirep aha warpen Manipur, Nagaland, Meghalaya, Assam, Guwahati, Arunachal lapen India pen angtan Bhupan pen Nepal adet penta nangche todunji puta alangli ningjesi ninia pharman ajai me kedeng hut o kaparhi lapen asonason kapathuta paduponji pusi perangke amai long ningje kebe katum ke nakistong ni ke 150 riders riders from Manipur, riders from Meghalaya, Royal Enfield riders from Mizoram, Royal Enfield riders from Sikkim, Royal Enfield riders from Nagaland, and Royal Enfield Nagaland from riders from Assam. Assam muti lag Guwahati hi naten silang ko. Basically Arunachal to Metarangji, and from outside nitum Johan Chophalo like Bhutan and Nepal. Program kita kon ke nitum pada Okaparhi isi special attraction lagi Okaparhi padupo tapi nitum games and sport paduji labangke nonton bike lifting and slow race and nonton bini gun shooting paduji target napen si lang kijun H2O drinking contest puta paduji nitum Dipu pen camera person Rosan Hanse pen Sarjip Kathar Karbi Anglong live World Habitat Day pre chiklo di phaisir cap surihini ra krisir cap ani pachetondonsi kachethangklong Red Horse Division armu oksu atumpen munit angbong odur kachibi deadlong ria pharman ningme etpen kachirai komdun thekji aphan chethan chimu malong arjan ki hi anparta lamjer ke to kachipati asai samelangso high school along pedu Karbi Anglong Samilangsu High School along armu okso pen ratangbong kachurap chito kedoji aphan akimang pen World Habitat Day talon pon labangso sai kedeng along jasimet rongsupi rongsu arlu kedudun apu thaksi kinang sot alam rataphan than pachini pon armu okso pen labangso ajai mek kibi pon along bang phokep sose school lokacharli klim somar lothan bang osomar apia puatum chitodun Kachapati abang pu bang phi atumaphan kachuro pipa jirdun pen lamjir ke tokpen arjan ki hiahut ki hai ki thek muchat bang ke thom atumaphan ingwai labang so sai kedeng pen rong supi along ki dudun abang putin setami mon sam kapedoji kapang thir et asai kedeng dunji aputhak chathan chimum pen bidisori chapachoi rinti Lothan bang pu atum pen aning arongsi lasona sai kedeng thekapot ki thurmi aobe non kacharli klim somara tum setami kheilong ri kacharai kom thekje phan bidisori armu okso atum pen kachathan long apot chorudun rinti Dipu pen digonto teron Karbi Anglong live Pini prime time aberta bangke lapan sigang tonik lo do methak me kardom